Ntawm no yog cov qos ha uas tseem tab tom cog na. Cog tas ces lawv muab cov quav nyab vov tag rau kom nws tsis txhob fab. Ces mam li rub xais dej mas ua kais dej li no rau na. Ntau heev, puag tim no tos lawv tsis txom nyem thiab lawv yeej ua teb ntau xoom khua na. Tag nrho pheev no puag pem, cov sab pem tseem yuav cog ib co ntxiv thiab. Lawv hais tias lwm hnub yog hais tias cov qos ha no zoo ces txij nkaus cov kais dej dawb dawb nej pom ntawm no na. Cog ob nam ob nplov nyob puag pem ntug teb pem thiab ntu lub nrab no tseem cog ob nplov no ntxiv thiab. Cog ib co lig ib co ntxov ces lwm hnub khawb tas ib co lawm los thiaj li ib co thiaj tseem muaj khawb no na. No puag nram deb kawg nkaus li. Npaum li no lawv hais tias yog khawb tag li cov ntawm no thiaj yuav tau ntawm 1 lab tawm nyiaj, ham mus rau 2 lab nyiaj Australia, kwv yees li ntawd no na, tab sis tsis paub tias yuav laib npaum cas yom. Los muab yees rau nej saib hais tias nyob rau teb chaws vam meej no, teb chaws Australia no lawv kuj ua txiav laj xiav xwm ua me qoob me loo, me qos ha qos ntoo li no thiab. Xab laim nyob rau teb chaws Australia no lawv ua tsawb kab tsib, cov ua qos li no ces tsawg xwb yom. Peb Hmoob thiaj ua xwb, ho neeg qawv dawb ces lawv ua kab tsib thiab ua tsawb. Puag pem tej ntug no yog hav tsawb xwb na. Ces lub zos ntawm no thaum ub Hmoob lawv hu ua lub zos hav kab tsib los yog lub zos kab tsib no na. Tab sis nim no lawv yeej muab tis npe hu ua lub zos Innisfail no. Muab yees me ntsis me ntsis no rau nej saib hais tias cov qos ha no zoo npaum li no. Muaj dab tsi zoo mam yees rau nej saib ntxiv na. Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, ntawm no yog coj nej tuaj saib kev muab qos kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau Australia lawv cog qos ha na. Ntawm cov paj dawb vog no yog cov qos ha nyob rau hauv tej qhov ua li ua luam no yog tab tom muab yom. Ntawm no hnub no kuv yuav coj nej tuaj saib cov kwv tij neej tsa lawv muab qos na. Thaum cov qos no ces thaum cog nws loj loj lawm nws dob, thaum txij hauv caug ces yus dob nroj, tab sis dhau qhov ntawm tod yus txhob dob lawm. Ces yuav tsum tseg cov nroj no loj loj li no cov qos thiaj tsis kub hnyiab, los yog yuav tsum ua ib co kais dej li qhov nej pom ntawm no rau ces cov qos thiaj li tau dej los ywg cov qos na. Ntawm no yog tab tom muaj ib co niam tais yawm txiv lawv tuaj muab qos li no na. Ces thaum lawv tuaj muab qos ces lawv yuav tuaj maub cov hav nroj paj dawb ntawm no, los yog nroj paj tshiab los yog nroj rog ntawm no, ces cov qos nyob rau hauv no, ces lawv mam li pais muab ib lub ib lub los tso ib pawg li qhov nej pom ntawm no, ces mam li coj los hlais li no na. Hlais li no ces mam muab nog rau saum lub tsheb no. Muab nog rau saum lub tsheb no ces mam coj pais ntxuav na. Thaum coj pais txog tim tsev, thaum coj mus ntxuav lawm mam muab yees me ntsis me ntsis rau nej saib. Qos ha nyob rau teb chaws tim no nws zoo ib yam li cov qos cuaj ntug nyob rau tim Nplog teb, tab sis mas nws kuj qab qab mos mos tsw tsw ha ib yam li cov qos ha tim Nplog teb thiab na. Ces tim Nplog teb mas lawv cov qos zoo no lawv hu qos cuaj ntug no yom, tab sis tim no lawv hu qos ha no. Nws qhov no yog nws thaum zoo zoo lawm ces nws kuj muaj cov ntev tshaj cov ntawm no na. Cov no yog tseem yog cov nrab xwb yom, tseem muaj ib co siab tshaj cov no thiab. Yog li ntawd yuav muab yees me ntsis me ntsis kev khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau Australia no, peb cov kwv tij neej tsa Hmoob lawv kuj pom txoj hauv kev dav lawv kuj tuaj ua xim qhab li peb neeg Nplog hais los yog tias ua txhia laj txhia xwm muag li ntawm no. Ib tsheb ntawm no lawv yuav muag li ntawm ib this no nws yuav tsum tawm li ntawm ib tsheb no xa mus muag rau qab teb qaum teb yom. Yog li ntawd ib tsheb no yuav pw nyiaj txog li ntawm 100 tawm lab nyob rau tim Nplog teb tim peb los yog li ntawm 20 30 txhiab nyiaj Australia na. Yuav muab yees me ntsis me ntsis no rau peb ib tsoom niam tsoom txiv los yog peb tsoom viv ncaus Hmoob nyob rau Nplog teb tuaj saib hais tias kev khwv noj khwv haus khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau tim Australia no nws khwv yooj yim los yog nws nyuaj li cas. Ntawm no yog cov niam tais yawm txiv no lawv tseem tab tom tuaj hlais qos muab qos li no. Yam li no nej saib na, rau qhov tsawg ntau mas yuav coj thaum coj qos mus ntxuav lawm mam li tso nej saib me ntsis ntxiv thiab. Ntawm no yog lawv tab tom nog qos ntawm no. Nog qos rau saum tsheb, lawv coj pais ntxuav lawm. No yog peb mus saib tus niam tij lawv ntxuav qos na, lawv ua qos ha nyob rau tim Australia lawv ua li no na. Thaum lawv muab tau tom teb los lawm ces lawv coj los ntxuav li no na. Ua lub tsheb zoo li no, ces lawv ib tug ntxuav sab tod, ib tug ntxuav sab tod li no. Ntxuav laib ces mam coj los hlais cag ntim cia li no ces mam muab ntim rau lub npov na. Kev khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau tim Australia no kuj hais tias nyuaj no los kuj yooj yim thiab vim lawv muaj xeeb ua xeeb tsav los yog xeeb tsheb, muaj xeeb tsav ntawd pab lawv ua yom, no ces lawv mus rau roj rau lub tsev no ntxiv ces rau roj xaim dej no los ntxuav. Ntxuav ib lub zuj zus kom tag cov qos no na. Ib tsheb qos ib phiv twg los yuav tsum tau muag li ntawm ob tsheb li lub tsheb ntawm no. Ob tsheb qos li ob tsheb tab tom ntxuav no. Ces ob tsheb no muag tawm tas tsum laib li ntawm 20,000 yog qhov tsawg kawg nkaus. Nyiaj Australia yog qhov ntau ces yog 30,000 nyiaj Australia na. Muab laib rau saum nyiaj txij nyob rau peb Nplog teb nws yog li ntawm 100 tawm lab tauj ib phiv. Tos nyob rau lawv txawv teb chaws lawv ho muaj nyiaj tsis txom nyem li peb nyob tim Nplog teb los lawv cov lag luam zoo heev. Cov qos no xwb nws muag ib phiv, phais nai ib phiv nws xam maj muag tau li ntawm uas 100 tawm lab nyob rau ntawm peb teb chaws Nplog.